Go watwi sek sek bwrwi khe thana ba twi par wng maya rok. Ha? Adi khe thang mano hwn. Gan nok khul miya diba. Bora an bu. Bir ko saka nogo. Yak rom hade. Yak rom na je thana. O, tisai na hadi ka. Aro ta kodoni ta yang tisai tong. Oi, wa rohore kongsa wa, wa. Wa rohore wa ba pheno. Wa rohore kongsa je. Wa no rom na hade hai. Norok bukhuk song watwi jorao norok tamo jwngjal tongwi tini koktwma thumnairokno ringkha? Ringkha tini iko hospital o thangmani nogo tabuk bo ma thaya ko, 9ta ni simi nongkhormani, amoni bagwino chwng norokno sahoro. Mane nogo tangwi ma thangya? Iko twi kotor ni bagwi twi kotor par wng maya tak phojontono. Chwng hor 8ta 9ta rok baji wano kom se kom no nogo thang sogwi nani. Hwnkhe nwng para ki tamo twi par wngwi thana nango? Twi par wngwi thana nango. Twi par wngwi twi watwi bangmani bagwi twi kotor tor suka amoni bagwi chwng tabuk par wng maya ta. Emne obo bo para kwlai? Robicharan para. Robicharan hwnkhe bo wngko bo bolongni bisingo? Iko Hejamara. Hwnkhe bo BC? Chini mo da? Boikhonthopur. Boikhonthopur. Hwnkhe norok mane bwswk bosor romwi je o lama tak phano norok twi twi himwi ma tong? Ba, onek bosor no wngkha mo. 20-30 bosor baino tongliya na chwng oro para khamani 40-50 bosor rok kahai wngkha na, tabuk phano chwng lama maya kho. Vote gana hwnkhe no borok phailai phailai lama sopailai phaio. Member chairman phai phaiwi chwngno vote rina bagwi tak bo ri phaiya kho borok oro o wngkho bridge. Bridge rinani kok tongmani? Hwnkhe o BJP rok vote manma bosoro kai chini oro hai meeting khai phaikha, norok tamo tamo nang sai rohordi hinwi swng paio, hwnkhe chwng kunu sanya nokno chwngno bridge simi ridi, chini oro porinai bo tongo, wngkho college porinai bo tongo, wngkho class 6, 7 porinai bo tongo, 1, 2 porinai bo tongo, porikha ni somoi rogo twi kotor wngkha hwnkhe chwng porikha rok ma riya, bong program wng tongo ma thaya, amoni bagwi chwng bridge nango hinwi sakha, hwnkhe rinai rinai nokno hinwi sao, hwnkhe no wngkho rimung le kwrwi, vote paikhe no tei phai phano nukjak phaiya. Vote ni swkang khai phailaio, pal pal khai phita rok twi sulai pailaio. Hwnkhe mane tabuk to ADC haphang khlai tongnai tei wngkho state government o bo o wngkho Tipra Mothani takhuk chwng tongo, nong o amchaio borok naikolya da? Naikolya borok. O vote ni swkang khai phailai kuwa ta kwlai bo char panch jona o Bidhan Sabha ni swkang bo phailaio. O first o tebo 10 bosor ni swkang no phaiwi chwngno swng paikha, norok tamo tamo nang hinwi chwng kunu nai. Hwnkhe tei nongni kami rogo le obo hai wngkho leader rok, kotor kotor leader rok, political khlai tongnai rok, borok le kwrwi da? Kwrwi. Borok kwrwi. Hwnkhe nong kami wngkho o kebo se kwrwi hwnkha hwnkhe naikolnai bahai khe naikoljak sinai nong para? Aboni member chairman rok phano kwrwi da? Member chairman rok to chini para to kwrwi, chini mojani to tongo, hai phano borok chwngno kunu jai khaiya. O vote ni swkang simi phailai phailaio, phita rok tulaiwi supailaio. Tabuk bo kunu kun phano porman kwrwi kho. Nongni bridge budget wngkha wngkha le hwn khna o. To phano chwngno to chini wngkho to khwnaya chini khun wngkho bui aino o hathai hathai salaima rok khwna ta buini mukhe mukhe. Hwnkhe norok khwnaya kho. Ponchayat rogo thangwi mare malai kha sa? Thangwi malai kha, aphuru kai rinai rinai nong oro budget wngjak vote ni pore watwi season pai khai rok hini aphuru kai sabo. Tabuk hwnkhe kunu khoj pata kwrwi kha. Hwnkhe nok ki obo taklai bisi o simi de obo hai jwngjalo kwlaijak? Proti bisi bono chwng proti bosor bosor no omo hai. Hwnkhe? 50 bosor baino tongliya na. Borok proti bosor vote ni swkang hwnkhe no phailaio, rinai rinai hinwi supai supai laio, rimung khai kwrwi. Watwi jorao kamini jwngjal, watwi kotor twi tor thangkha hwnkhe tei tamo tamo jwngjal wng sadi? Chwng jotono, jotono osubida wngo chwng watwi ni somoi hwnkhe. Wngkha hospital rogo thana kwlai thango, lenglai phan tongthung. Rubber bagan bolong bolong rok ma thango chwng hospital o. School o chana nwngna rok bo problem iko watwi rok wngkha je thakya sak twi kotor paiya sakno chwng nogo tong ma tongkha hati rok wngwi ma chaya. Bazar rogo thana kwlai bo ma thaya, school thana kwlai bo ma thaya. Iko porikha rok wngkhai bolong bolong phan ma thanglaio. Ta rubber bagan bagan rok ma thango. Hwnkhe o lama rina hinwi je o phira twi supainai rokno borok le sabo rok? Borok hwnkhe iko Bidu bo haikhe aro, hwnkhe tei Bidu song bo haikhe, hwnkhe tei iko chini chairman song ta member song rok. Secretary rok. Hwnkhe bwswk baluk kha abo? Bisi baluk ya kho iko taklai bo o vote ni swkang phaikha, hwnkhe vote ni swkang wai waitham haikhe borok oro supai phai phai. O vote laiman pore khai tei hai phano nukjak phailiya kunu khoj pata kwrwi kha. O vote ni swkang hwnkhe nokno oroni bridge budget wngjak wngjak hinwi sa phung. Hwnkhe nong kamio bebagwi bwswk borok tong? Chini para o da, chini para o joto noi ghor tongo. Noi ghor tongo. Phano borok khai to langkha bango nogo char pach jona rok khai tongo. Ta khai porinai rok bo tongo. Porinai mangno chini para poriya kwrwi. College porinai tongo, tin char jona wngmano, hwnkhe 11, 12 porinai tongo, class 6, 7 porinai tongo, in 5 porjonto porinai tongo chini oro o. Hwnkhe borok bo o watwi jora phano obo hai khe? O watwi jora bo hwnkhe borok bo omo haino ma thaya no ma tongkha. Hwnkhe tabuk nokni palni khorang tamo nok tamo sana muchung haste hapang tei ADC hapangno? Chwng khe lama. Chwng lama nango. Chwngno chwng lama simi no nango. Chwng tei kunu nangya. Chwngno lama. Chini problem khe lama ni problem, chwng lama dorkar. Chwng Chini bwsa bwtwi ni porinai rok belai khe osubida ong watwi ni somoyo hwnkhe. Lama nango, chwng. O hati somo so pai chana nango, ma paiya, ma chaya, hospital thana kwlai tongba, haino tong, thwilai pan tongna nangnai ta, twi si par wngmaya hwnkhe. Buini parani borok bo chini para hai maliya, chwngbo buini para thang maliya, thwilai phano ma tongnai. Obo joto nokni kamini joto nukhungni o kok na? Jotoni kok no mo. Chwng abino o lamani simi no osubida chini. O bini simi no manthung hinwi chwng sa. Member chairman no bo chwng saka. O pur simi phano chwngno ridi hinwi. Hwnkhe tabuk norok obo sabono sai tong, sabono phunugwi tong? Chwngbo iko jotono no phunukha. Phunukmani khe nokni mojani member chairman bono phunugo. Member ni bumung chini member kha Otendro Debbarma. Borok nugwi phade phaino sa. Borok nogo phade phaino. O, Dipu, Sipu Dipu. Hwnkhe nokni, bongni o nokni o samani no borok nukde nukno, tei nugwi bo borok phade phaino norok bai malainani. Hwnkhe aswk mane aswk nokni palni khorang khwnai bo borok phaiya hwnkha hwnkhe norok tamo nai? Chwng tei waisa khaina ha bunai ta, tei waisa media rokno hari chwng tisai ri bunai. Lamani bagwi? Chwng semani simi no tisana, tisana himani borok mana khai tongo. Chwng iko, o khepin phainai, e khepin phainai hino. Chwng semano no hana hwnwi himani borok no kasui tongo. Media tana hade hino. Ang wngkha, ani mung wngkha Saniel Debbarma. Ang tabuk class 12 o pori tongo. Hingke tabuk je sai thangnai ani toisong borok jotono je samani joto kokno soi. Chwng tabuk nogo bo thangmaya twi kotor torwi watwi wakha hingke chini o jwngjalok norokno chwng tabuk phunukna bagwi media no nuhunka. Hingke tei chwng phungo nokni okhorwi thangkha hingke porinai hinwi tuition ni simi school o habwi nogo phaikha hingke nogo laimaya watwi ni bagwi tei chini oro chwng bridge sankha hingke bo bridge riphaiya borok sui thang paikha hingke takta hinai sui simi nai akoi thango tei kunu nukjak phainani kunu khoj pata kwrwi bongni borok tak waisa nukjak thang paikha hingke tei nukjak phainani kwrwi. Chwng tabuk chini para o chini okra chakra eba ani bai dara mwnai song borok jekunu wngwi kosto, sorry, bemar phano wngjakha hingke lasunani chwng watwi ni bagwi belai kosto nango. Hingke tei chwng bolong twi rogo se thangwi buini rubber bagan bagan tola tola buini para para khe se chwng hospital rogo lasuna nango. Tei chwng kunu phan se khaimaya. Chwng tabuk tei wngkha bazar rok hingke bo chwng chanani kunu kwrwi watwi ni bagwi lasimaya. Bridge kwrwini bagwi chwng lasui bo thanani kunu sombhob ya, aswk twi kotor toro, aswk twi lomwi thango. Hingke chwng tabuk je norokno thaichungo ani yongsong saka, borok je samani kok jotono soi, tei chini oro ni neta song, tei borok je nugwi tongnai, tei member chairman hindi borok kun phano jai khainani hinya, borok sudu kami kami o vote somoyo simi borok phai thang paio. Atwi rinai, atwi, atwi, atwi sai thang paio. Phiya le borok vote ni pore khai tei kunu bongni kunu tei kunu nainani kwrwi. Borok sudu chalak eba dalal kok sai tongo chini okra chakra rok chini para ni wngkorok no. Tei chwng tabuk school o thangna hinkhe porikha eba chini exam no joto ni sai important exam, exam o chwng thanani hinkhe watwi wai tong phuru chwng lasu si maya. Chwng bui swkang swkang laisui tongnai bo, aichukrokni simi watwi wai tongkha, hwnkhe twi torwi thango, chwng kunu laisunani sombhob se kwrwi. Hwnkhe orono chwng exam rogo ma riya wng thango. Kunu phuru school rogo important kam nang thango, aphuru rogo chwng lasunani khub bejal wng thango. Hwnkhe chwng exam rok riwi nogo phainai hwnkhe bo aphuru rogo bo jodi se phungo watwi waya kwrwi diboro phano watwi wakha hwnkhe chini exam pai chwng nogo phaikha hwnkhe bo aphuru rogo bo khub bejal watwini bagwi. Jodi se tabuk romdi, diboro waya 2ta 3ta rogo wakha hwnkhe bo chini school to 4ta o chuti wngo. Hwnkhe chwng phainani khub kosto wng thango. School ni bo phaimaya wng thango kunu phuru, hwnkhe chwng tabuk sanwi o wngkha songno sano neta songno chwng chini sanmung hwnkhe amse chwngno bridge rikha hwnkhe ba chasuknai, chwng bridge kwrwi hwnkhe chini laisunani onek bejal, chwng kunu jaga thangmaya wng thango. Bridge tongkha hwnkhe chwng tei kunu si nangya, bridge tongkha hwnkhe chwng laisunani khub sombhob aram wng thangnai. Hwnkhe tei chini o twi par wngma kha hwnkhe no main road bo tongo, gari gura man thango, chwng oroni hoiteno chwng hospital o thang mano. Hwnkhe ang abono koina muchungo chwngno bridge rikha hwnkhe ba chasuknai. Kami o rang ri gwnang o job khlainai rok borok to bong sakni bai borok pailaiya. Hwnkhe kami amchaini develop khlaina hwnkha hwnkhe chini local neta eba EM tei MLA borok se. Borok se kamino develop khlainai. Hwnkhe borokni phasing khe tamo koimung tongnai? Borokno bo chwng koina muchungo, obono chwngno bridge rikha hwnkhe chasuknai. Bridge riya hwnkhe chwng laisunani onek kosto, hwnkhe chwng khai jotono chini parani okra chakra rok jotono sano bridge ridi, bridge ridi hinwi. Abono chwng bo o je neta songno sanna muchungo bridge no chwng nango. Chwngno bridge rikha hwnkhe ba chasuknai. Nwng oroni EM eba MDC bini mung tamo? Robindra Debbarma. Hwnkhe oro to tabuk MLA tongmani bo montri wngkha, bini mung hwnkha hwnkhe? Bini mung hwnkha hwnkhe, bini mung hwnkhe Brishaketu Debbarma. Bong thani bo koimung no tongnai. Chwngno bridge nango chwng. Hwnkhe nwng le mane tabuk je school ni uniform chumjak nwng tak phano mane nwng khe school ni phaimani da, nogo kiphilmani da? Ang phungni simi tuition o thangkha, tuition ni school o thangkha, tak school ni phaimani tak bo laisumaya kho. Ang phungni bo mai chai thangjakya, tei tabuk nogo thangnani bo, nogo thangwi chaina bo lama se tak twi torjak, chwng thang se maya. Hwnkhe nwng ongko Surendra Nagar school o bo class o pori? Ang tabuk Surendra Nagar English Medium School o porio, tei ang tabuk class 12 o pori tongo.